Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsawrjaq jaceuq, gmqjaq jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tsawq-awr jaceuq, nyaef-awr jaceuq, laqkhaq tiq caer tsawr gur-awr tiqhuiq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsawrlawr nae, gurlawr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Tsawq-awr lawrnae, nyaef-awr lawrnae, laqkhaq tiq caer tsawr gur-awr lawrnaeq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsawrjaq jaceuq, gmqjaq jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tsawq-awr jaceuq, nyaef-awr jaceuq, laqkhaq tiq caer tsawr gur-awr tiqhuiq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsawrlawr nae, gurlawr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Tsawq-awr lawrnae, nyaef-awr lawrnae, laqkhaq tiq caer tsawr gur-awr lawrnaeq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur lof-aer dawqjawr yawmuiq-aer mr-eu garkawv mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq Yeqsur lof-aer maeqnya tsovnya larni yalaejae-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 21, yawhuiq 18 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Yawqha geufmawf-awr ymq-eu paw ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, toeqshir toeqdaef-eu baoq aqlaf-anr maqngeur-eu maeqlar-anr jav-eu mae laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, yawfjir yawmuiq-aer teqnya-eu tsawrhaq-euq gar mr-eu joeqjaq mrnya-eu-aq, myaqmyaq ni dawqcaf dawqjawr yawmuiq-aer mrnya gar nae ir-eu mae. Yawnya tsawrhaq ghawqmya ghaq dawqjawr maqmr nya-eu mirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq maqgeuf nya. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav nae dawqcaf dawqjawr mrnya dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1, yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawr-awr, Miqyaer pyeuf-eu dawq mae laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 13 lafkhoer hawsher. Yeqsur arnavni dawqcaf dawqjawr mrnya-euq tiq ghaq nga laer mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer dawqjawr yawmuiq-aer mrnya-eu nga laer aernar, garkawv yawawq lavawq-awr dawqjawr mr-awq. Yawqha ngaeq-eu laer noeqtaq-eu jeq taef-aer maqngaeq maqaer ni, aqjox-aer ngaeqle laer jeqhuq yashar noeq-eu mae. Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqngae, yawawq awq-aer ghovshaw nya paq-aer garkawv yawshaq khawf lavawq-awr maeq-eu mae. Aqjox-aer lavawq nga laer aernar, aqyawf maeq gar narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-euq dawqpae jav-eu aqyawfmaf siqnya-eu jeq-anr ciqcaev-awr maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur maeqnaeq gar narhaq-eu tsawrhaq deuq, yawqha siqnya-eu jeq-anr nae ciqcaev-awr maeqnaeq-eu mirnae, garkawv yawkhav deuq khawf yawawq awq-aer ghovshaw ghovsiq nya-eu mae. Narhaq luf-eu tsawrhaq khoerghaq-euq dawqpae aqjeq jav nar, khoerjeq-anr nae ciqcaev-awr maeqnaeq nar, nawr garkawv yawkhav maeq khawf, aqyawfmaf ghovshaw-eu yawawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawnya ma laer noeq-eu tsawrhaq-aq, garkawv yawawq khawf lavkhav-awr lavshaq-awr ngaeq-eu mae. Aerkhawf, aqdir nya-eu tsawrhaq-aq, garkawv yawshaq kawv lavawq-awr dawqjawr mr-eu mae. Yeqsur lof-aer garkawv yawawq lavawq-awr dawqjawr mr-awq. Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae Miqyaer dawqkawq siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr, garkawv ghawqmya jeq aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu mae. Miqyaer uvlanr-eu garkawv yaftaq-eu deuq-anr nawmaf siqnya lar taef-a laer maeqnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 3, yawhuiq 13 yawnyir 3-anr hawsher. Yeqsur Miqyaer dawqkawq siqyoeq saeq-eu garkawv-anr nae ciqcaev-awr ghawqmya jeq maeqnaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khawf aernaeq-eu, Miqyaer uvlanr-eu garkawv yaftaq-eu deuq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf maqsiq nya lar-a. Aqjeq mirnae aernar, jav-eu tsawrhaq-anr biflanq naeq-awr, jav-eu tsawrhaq parjav myaqlar taef-a. Maqjav-eu tsawrhaq-anr aqyawfmaf kharjav-eu deuq jurdov jir taef-a. Khoermirnae, aqyawfmaf haw khawf maqhaw mawrnya, gaq khawf maqghovshaw nya-eu uqtaf, maqsiq-eu mirnae, ngar yawjeq majeq dawq zmqzmq-aer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, ardanq bae ngae maqtaeq ni zifdan ni bae-awq. Nyiq, noeqtmq-eu tiqjeq nav jav-awr ngaeq-awq. Smr, yawawq awq-aer ghae-eu dawq ymq-awr dawqjawr mr-awq. Oeq, mawrmawr-aer jawr-eu arbar yur-awr nae ymq-awq. Ngaq, arpyar daqtaq-euq byacaevni jav-awr ngaeq-awq. Kof, nuima-anr gatuv anr-ir paq-aer nuima-anr nae jawrmaeq-awq. Narhaq-eu deuq-anr ghovshaw lerni jawrmaeq naeq-awq. Narhaq-eu deuq-anr aqjox-aer ghovshaw ler-eu jeq nga laer sharnoeq-awr, ghovshaw lerni ngaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr khawmawr ngae, aqyawfmaf shaqluf-eu jeq, mawf-eu jeq siqnya-awr ngaeq-eu mirnae, aqyawf ngaeq gar aqcawq yawkawr-aer ghovshaw nya-eu mae. Aqdui aqcawq narhaq luf-eu deuq ghovshaw nyani ngaeqle laer nar, aqdui aqyawfmaf-anr haw-awr nae yawmuiq-aer yasiq nya mae. Maeq-eu laer ghae-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, narhaq-eu deuq-anr khawf yawmuiq paq-aer siqnya-awr yangaeq mae. Narhaq-eu deuq-anr dawqpaeq taq-awr maeq-awq. Tiqnan-aq, Yeqsur nymr-anr nae dov-ir-awr lanlan dzer nui-ir-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma deuq Yeqsur jawrgar uiqle-eu mirnae, aqyawf lanq-anr nui-ir-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma lanlan dzer yawfluf mae. Naqbawr tsof-eu tsawrhaq narhaq-awq laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae garkawv ghawqmya jeq maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq-eu deuq-anr dawqpaeq taq-awr nae yamaeq mae. Narhaq-eu deuq-anr dawqpaeq aqjox-aer taqnya-eu ta. Maeq-eu jeq-anr maqngeur-eu, narhaq-eu deuq-anr dawqpaeq taq-awq. Dawqpaeq taq-awr maeq-eu jeq-anr navmaqtser narhaq-eu deuq mawf-eu jeq maeq-awq. Maeq-eu keuka-anr navmaqtser dzawgeuf mawf-eu nuima-anr haw-awr maeq-eu jeq-anr maqngeur-eu daefzir parlar gar noeqtmq-awq. Aryamq arlawr siqnya-awr dawqjawr mr-awq. Aqgar aqmyan aryamq ngaeqluf nga laer yawduq jabaw-awr, aryamq-anr tsaqni ngaeq-awq. Khoerngae tsawrhaq armaf mafma deuq Yeqsur jawrgar uiqle-euq mirnae, aqyawf lanq-anr nuir-eu mae. Tsawrhaq armaf maflan lanlan dzer yawfluf mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq aqyawfmaf-euq lafkhoer byanlar-euq mae. Irsaqyar nae aertaq-euq dawq heulof-aer jav mae. Nawmaf yagaq-eu khawf maqghov shaw nya. Nawmaf yamawr-euq khawf maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq heujeuq heuca nuima ghanrlar-eu mae. Aqyawfmaf maqnar khaqmawf-a. Myavnuiv khawf mitaeq taq-eu mae. Khoerlof-aer maqghae lawnmr-aq, aqyawfmaf ngar jawrgar ghoflar taef-a. Ngar aqyawfmaf-anr bi taqler ma. Khoerngae, aqyawfmaf myavnuiv yamawr-awr naqbawr yagaq taef-a. Nuima lafkhoer khawf noeqshiq lar taef-a laer aertaq-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf myavnuiv yamawr-awr naqbawr yagaq-euq mirnae guiqlanq huiq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya-ar. Nawmaf nae yamawr-euq deuq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq ghawqmya ghaq hawr-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq ghawqmya ghaq mawrmawf khawf maqya mawr-a. Nawmaf nae yagaq yamawr-euq deuq aqyawfmaf gaqmawf khawf maqya gaq-a laer Yeqsur aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqmyan aqjeq ngaeq-awr, aqmyan ciqcurni ciqcur savni jawr-eu tsaq nga laer siqnya mae. Narhaq geufmawf-eu tsawrhaq-anr maeq-awr, maqnarhaq geuf-eu deuq-euq maeqshi-aq, maqngaeq myaq-a. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 57 khawr 58, yawhuiq 13 yawnyir 57 khawr-eu 58 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq khanqsaer jav mae. Aerkhawf, yawqha-euq jawrkhanq hawr-eu yawqha-euq nymr lafkhoer-aq, khanqsaer maqjav laer aer-eu mae. Aqyawfmaf maqjan-eu mirnae, Yeqsur khoergar baoq huiqdui dui-eu deuq arcuiv taef-aer janr-euq mae. Ghawqmya pov aqcawq yaeqbawq-aer aerlar ngae, Sanqpaq Yeqsur ciqcurni jawr-eu mae. Tiqpov nar, ngaq-euq aryamq maqkeuv lar-aq siq laer aer-awr, tiqpov nar, nymq-mr ngaq-euq aryamq keuvlar mae laer aer-eu mae. Aryamq keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aryamq keuvlar ngae, zanrdawq khofdawq-euq uqmov kalanr taq-euq aqdui-anr yeurkhof-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, aryamq keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq tsaq ngae, tsaq-eu jeq ngaeq-awq. Nymq-mr heu ngaq jeq noeqtaq-awq. Tiq, narhaq-eu tsawrhaq aqsur ghaq nga. Nyiq, aqyawfmaf siqnya mawf-awr geufmawf-eu aqjeq nga. Smr, Miqyaer aqjox-aer maeq-awr aqjeq laeqhmq taq-eu nga. Oeq, aqyawfmaf Miqyaer bif nar khageuf nya nga laq. Ngaq, aqdui aqyawfmaf-anr aqjox-aer cawba nya-eu nga laer, aryamq tsaq ngae tsaq-eu jeq ngaeq-awq. Daefmaeq daefmawr-eu daefzir yifni dawqjawr mr-awq. Yawqha daefmaeq daefmawr luf ma laq laer sharnoeq-awr nae maeq-awq. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr narhaq-awq laer taef-aer aer-eu maqngeur-a. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer khawf aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Ngar nawnyaf nmr-anr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer Yeqsur aqnyaf nmr-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, aqnyaf nmr yawqha gar byaerdzae yaf-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jancoer paq-aer ghae-eu khoer-aq, aqyawf dawq ngaeqngaeq-aer taef-aer maeq-eu maqngeur-aer, mrkhawf mrmawr naeq-eu mirnae mae. Yeqsur aqyawf-euq jawr-oer-anr ghofler-awr, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Yeqsur maeq gar yagaq ngae, aqyawfmaf zanqdui dui ler-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq heulof-aer aernya maeqnya paq-aer bym-eu byaev-eu yaqsiq tsawrganr hawr-eu baoq huiqdui dui-eu deuq aqgeu gar nae ya-euq nga laer, aqyawf maeq gar yagaq luf-eu tsawrhaq deuq ja-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 54, 43, yawnyir 54 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr dawqjawr kharmr ngae, aqcawq nawq-anr dawq heudeuq narhaq mawf-eu mae. Tiq, ngar nawq-anr aqjeq ghae-eu narhaq-eu nga. Nyiq, ngar nawq-anr arnavni jancoer paq-aer ghae-eu nga. Smr, nawr ngaq-anr aqdir ghawqshaq gaq ma laq? Oe, nawr yawqha ngaeqluf-eu jeq aqdir siqnya-awr siqduq-awr ngaeq-eu ma laq? Ngaq, nawr yawqha siqnya-awr yawqha ngaeq-eu lof-aer yawqha mr-awr ngaeq-eu ma laq laer aqcawq nawq-anr narhaq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr dawqjawr mr ngae, nuima saqdaef saqnar mr-awr jawr-awq. Aqjeq ghae-eu ngaeq-eu le laer yawmuiq-aer sharnoeq-awr nae ngaeq-awq. Tiqnan-aq, Yeqsur yawjeq majeq dawq khoerdeuq maeqnaeq ghaq-awr, khoergar nae dov-ir nar, aqyawf aqyawf-euq jawr oer-anr ghofler-awr, jawrnan ngae nan aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Aqyawfmaf zanqdui dui ler-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq heulof-aer ghae-eu yaqsiq tsawrganr khawr-eu baoq huiqdui dui-eu deuq aqgeu gar nae ya-euq nga. Aqyawf-aq, lafsawv sawv nya-eu khoerghaq-euq aqli maqngeur-a lor. Aqyawf-euq aqma-aq, Maqli laer myanr-eu maqngeur-a lor. Yaqkov, Yorsaev, Sirmoq khawr-eu Yurdav-aq, aqyawf-euq aqnyir deuq maqngeur-a lor. Aqyawf-euq dmrma dawqtawvluf aqdui naeq-aer jawr-eu maqngeur-a lor. Tov-aer mar-iq, tsawrhaq heughaq heulof-aer ghae-eu deuq aqgeu gar nae ya-euq nga laer aer aer-aer, aqyawf-anr maqjan coer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq khanqsaer jav mae. Aerkhawf, yawqha-euq jawrkhanq hawr-eu yawqha-euq nymr lafkhoer-aq, khanqsaer maqjav laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mr-eu maqkaq, yamr-eu mirnae mr-eu taef maqngeur-a. Aqyawf-euq nuima-anr nae dovlar-euq aqyawf-euq saqdaef saqnar pyeuf-eu mae. Yeqsur-aq, aqjeq mr-eu maqkaq, aqcawq aqyawf-anr bisiq nyalarni mr haw haw-eu laer mr-eu maqngeur-aer, aqyawf tiqjeq yasmq gar maqguv ni byacaevni mr-eu mae. Tiqjeq nav yayaf taq-eu laer maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqjawr mr-eu tsawrhaq maqngaer ni heudeuq noeqtaq-awq. Tiq, byaelar paq-aer ghae-eu tsawrhaq jawr mae. Nyiq, byaelar paq-aer ghae-eu garkawv jav mae. Smr, aerkhawf, ngaeq-eu tsawrhaq yawlaf-iq dawrga tsawrhaq jawr-eu mae. Oe, narhaq-eu tsawrhaq yawlaf-iq dawrga maqjawr-a. Nawr, aqyawfmaf ngaeq gar narhaq nar, aqyawfmaf khawf nawr ngaeq gar narhaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqdaef saqnar anr-awr nae dawqjawr mr-awq. Tiq, guiqlanq shar-awr laeqhmq-awr nawr aqdir siqnya-eu jeq ngaeq-awq. Nyiq, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr noeqmawr-awr nae ngaeq-awq. Smr, aqdir nuima-anr nae dovlar-eu khoermyavnuiv paw yawshaef bibya-awq. Oe, narhaq-eu deuq ghovshaw nya-eu arbar jamawr naeq-awq. Ngaq, aqjeq noeqtmq-awr ngaeqluf le laer maqngaer ni ngaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq-eu deuq-euq daefzir-anr aq jov-aer taf nga laer sharnoeq-awr dawqmaeq dawqjawr mr-awq. Yeqsur dawqmaeq maeq ngae, noeqtmq taq-eu jeq jav-awr aqyawfmaf ghovshaw nyani maeq-eu mae. Maeq ghaq nar, nawmaf ghovshaw maqlor laer narhaq-eu mae. Aqyawfmaf nae yagaq-eu lof-aer siqnya-awr daef-ir nya nga laq laer tsermr-eu mae. Yeqsur dawqmaeq khar maeq ngae, aqyawfmaf siqnya ghovnya paq-aer ghae-eu jeq maeq-awr, nuima parlar-awr, aqyawfmaf tiqjeq nav bimr-ir ni noeqtmq-awr maeq-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur lof-aer sheuqghae-eu tsawrhaq deuq khawf, yagaq-eu deuq aqjeq bimr-ir-eu laer lawjav ni jawr maeqnaeq-awq. Narhaq-eu deuq ghovshaw nya paq-aer yawawq awq laer ngaeqnaeq-awq. Uqmir bae-eu Sanqpaq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Laqkhaq tiqcaer.